Бюгюн биз Къарачай шахарны арасында тохтагъанбыз. Ма былайда Акъ юйню аллында тёгерек тау, эки сууну арасында бек ариу, аламат Къарачай шахаргъа тилегим, тангны атдырып чыкъгъан кюн жерге жылыуну къалай бере эсе да, Аллах игиликни, онглукъну, моллукъну Къарачай шахаргъа да, саулай Къарачайгъа да алай берсин. Амин. Къарачай-Малкъарны жолу къыйырсыз болсун, ёр болсун. Я Аллах, кюнлю-гюнлю болсун, гюттюлю болсун. Гюттюлю дегеним ашарыкъ да аллай. Я Аллах, ненча къычырым ётюп келген эсегиз ма бизни шахаргъа, кесигизни налчыкъ шахарыгъызгъа да ма алай къууанып жетигиз. Аллай бир къууанч келсин юйюгюзге, миллетибизге, бютеу къралыбызгъа. Амин. Сау болугъуз, бизни сыйлагъаныгъыз ючюн келип. Аллах сау болсун.